Ve kameralarımız şimdi İzmir Atatürk Lisesi'nin müdürü Nuri Bey ile birlikte. Hocam, Rakip Bul'un düzenlediği bu güzel düelloda diyebiliriz daha doğrusu. Neler düşünüyorsunuz? Rakip Bul'u nasıl değerlendiriyorsunuz? Okulumuzu nasıl değerlendiriyorsunuz? Birkaç cümle alabilir miyiz sizden? Bu yıl 125. yılımız. Mezunlarımız da şu anda okuyan öğrencilerimiz birlikteler. Hatta herhalde mezunlarımız da yatılı okuyanlar. Şu anda oynayacak olanlar da yatılı olanlar. Rakip de buna vesile oldu. Teşekkür ediyorum. Ve eski mezunlardan Rafael Danon Bey ile birlikteyiz. Rafael Bey, Rakip Bul'u zaten biliyorsunuz. Genel koordinatör olarak kendiniz de varsınız. Neler söyleyeceksiniz? Ben 94. yıl zannediyorum. 92'de mezun oldum. 104. yıl mezunlarındanım. Okula tabii seneler sonra müdür beyimizle maç yapmak, onur arkadaşımızın okulda aile birliğinin de destekleriyle çok keyifli olacak. Şanlı, şerefli, inanılmaz tarihi olan bir okuldur. İzmir Atatürk Lisesi İzmir'in en büyük okullarından biridir. Çok gururluyuz bugün. Onu sporla bağdaştırarak, keyifle müdür beyimize karşı olarak eski mezunlarına güzel bir maç yapacağız. Centilmence bir maç. Başarılar dilerim. Kendisine de okula ve bize verdiği desteklerden dolayı çok teşekkür ederiz. Ve Onur Bey'deyiz, bir başka mezun. Hocam, nasıl değerlendiriyorsunuz Rakip Bul'u ve öncelikle okulumuzu? Bugün gerçekten çok önemli bir gün. Okulumuzun 125. yılı. Bu gerçekten çok büyük bir tarih, çok önemli bir tarih. İzmir Atatürk Lisesi Mezunları Derneği olarak bu organizasyona ön ayak olmaktan dolayı gerçekten çok mutluyuz. Ben yönetimi temsilen buradayım. Bu açıdan hem Rafi Bey'e Rakip Bul olarak hem de müdürümüze okul olarak gerçekten çok çok teşekkür ediyorum. Bu maçın anlamı, burada yapılacak futbol organizasyonunun anlamı sadece spor değil, bu okulun ne kadar önemli bir okul olduğunu, bizim ne kadar birbirimize bağlı olduğumuzu gösteren bir organizasyondur. Hepimize hayırlı olsun, çok teşekkür ederim. Bizler de teşekkür ediyoruz, nice güzel yıllar diliyoruz. Teşekkürler, iyi akşamlar. İyi akşamlar.